Umiłowany synu, w każdym momencie twojej podróży jestem przy tobie, kieruję twoimi krokami, otaczam cię moją bezwarunkową miłością. Wiedz, że jesteś kochany ponad ludzkie pojęcie, a każde wyzwanie, przed którym stoisz, jest okazją do rozwoju i stania się silniejszym. W najtrudniejszych chwilach, gdy ciężar wydaje się zbyt duży, nie lękaj się, bo ja cię wspieram. Zaufaj mi i wiedz, że masz wspaniałe plany na swoją przyszłość. Nie martw się niepewnością życia, bo znam twoje najskrytsze pragnienia. Uwierz, że wszystko wyjaśni się we właściwym czasie, zgodnie z moim idealnym planem dla ciebie. Kiedy poczujesz się zagubiony lub samotny, pamiętaj o tym, że zawsze tam jestem. Mów do mnie w modlitwie, bo słyszę twoje słowa, zanim jeszcze zostaną wypowiedziane. Uwierz w szambo przebaczenia i uzdrowienie, które ono przynosi. Uwolnij się od ciężaru smutków i uraz, aby miłość i pokój mogły przez ciebie przepływać. Nie martw się o przyszłość, bo ja już tam jestem, przygotowując każdy szczegół dla dobra twojej podróży. Trzymaj się nadziei, bo to jest ziarno, które zakwitnie we właściwym czasie. Kochaj siebie, tak jak ja kocham cię bezwarunkowo. Rozpoznajcie piękno, które istnieje w waszej duszy, ponieważ zostaliście stworzeni na mój obraz i podobieństwo. Kiedy na swojej drodze napotkasz przeszkody, pamiętaj, że jestem twoją siłą, a wszystko, czego potrzebujesz, aby je pokonać, jest w tobie. Nie zapomnij być wdzięcznym za wszystkie błogosławieństwa, które otrzymujesz każdego dnia. Wdzięczność otwiera drzwi do życia w obfitości, pełnego radości. Zaufaj mi, nawet w chwilach zwątpienia. Bo kiedy złożysz swoje zaufanie w moje ręce, nigdy cię nie zawiodę. Pamiętaj, każda osoba, która cię przekroczy ścieżka, jest okazją do podzielenia się moją miłością i światłem. Bądź życzliwy i współczujący, bo w każdym geście dobroci manifestujesz moją obecność na tym świecie. Nigdy nie zapominaj, że jesteś częścią czegoś większego, połączonego ze wszystkimi żywymi istotami i ze mną, twórcą wszystkiego. Poczuj jedność, która nas jednoczy, a nigdy nie poczujesz się samotny. Przez cały czas, w każdych okolicznościach jestem z tobą. Jesteście kochani, chronieni i prowadzeni moją ręką. Zaufaj mi, a twoja podróż będzie pełna światła i celu. A teraz, mój synu, idź w pokoju. Rozsiewaj moją miłość, dokądkolwiek się udasz. Zawsze pamiętajcie moje słowa, bo są wieczne i prawdziwe. Jestem tu zawsze dla ciebie. Mój drogi synu, kiedy poczujesz się zmęczony i zniechęcony, pamiętaj, że masz moc odnowienia swoich sił. Szukajcie mnie w chwilach słabości, a znajdziecie energię niezbędną do stawienia czoła pojawiającym się wyzwaniom. Pośród przeciwności losu podtrzymuj nadzieję płonącą w twoim sercu. Bo nawet w nas najciemniejsze chwile moje światło świeci, aby poprowadzić twoją ścieżkę. Nauczcie się słuchać mojego głosu w sobie,
Gdy do was mówię, poprzez intuicję i mądrość waszego serca. Zaufaj swojej intuicji, bo w ten sposób komunikuje się bezpośrednio z tobą. Nie pozwól, aby strach zdominował twój umysł, ponieważ strach to po prostu brak wiary. Zaufaj mi i wiedz, że zawsze pracuję dla twojego dobra, nawet gdy okoliczności wydają się trudne do zrozumienia. Na swojej drodze napotkasz próby i cierpienia, ale także doświadczenia radości i miłości. Każde doświadczenie ma swój cel i wszystko pasuje do wielkiego planu, jaki masz na swoje życie. Nie porównuj się do innych ludzi, ponieważ każdy ma swoją drogę do podążania. Doceniaj własne umiejętności i talenty, ponieważ zostały ci one dane w wyjątkowym celu. Kiedy czujesz się zagubiony, szukaj u mnie kierunku, bo jestem kompasem, który zawsze wskazuje właściwą drogę. Pozwól mi poprowadzić twoje kroki i zaufaj, że zmierzasz we właściwym kierunku. Kochajcie wszystkie istoty, ponieważ w każdym z nich jest boska iskra. Praktykuj współczucie i empatię, a zobaczysz, jak świat wokół ciebie się zmienia. Wdzięczność jest jednym z kluczy do szczęścia. Dziękuj za wszystkie dobre rzeczy, które otrzymujesz, nawet te najprostsze, a zobaczysz, jak obfitość pomnoży się w twoim życiu. Nie martw się tym, na co nie masz wpływu. Pozwól mi zadbać o szczegóły, a ty zaufaj mojej opatrzności i mądrości. W trudnościach szukaj we mnie siły, bo jestem twoją ucieczką i siłą. Ze mną nigdy nie jesteś sam. Pamiętaj, czas to cenny dar. Używaj go mądrze, starając się osiągnąć rzeczy, które karmią twoją duszę i przynoszą korzyść innym wokół ciebie. Jestem zawsze obecny, nawet w chwilach, gdzie nie możesz poczuć mojej obecności. Kochaj siebie, tak jak ja kocham ciebie. Jesteście boskim stworzeniem, posiadającym wyjątkową i specjalną misję na tym świecie. Bądź dla siebie dobry i pozwól sobie na rozwój i ewolucję. Teraz idź naprzód z wiarą i determinacją. Wiedzcie, że jesteście kochani nie do opisania i że jestem z wami zawsze, dzisiaj i na wieki. Mój synu, pozwól, że przypomnę ci, że przebaczenie jest aktem wyzwolenia. Wybaczając sobie i innym innych, uwolnisz się od więzów urazy i otworzysz ją na wewnętrzne uzdrowienie. Niech miłość będzie siłą napędową twoich działań, a zobaczysz, jak może zmienić twoje życie i życie ludzi wokół ciebie. W chwilach zniechęcenia nie trać wiary, bo ja nigdy z ciebie nie zrezygnuję. Znam twój potencjał i zawsze chętnie pomogę ci osiągnąć to, co wydaje się niemożliwe. Zaufaj swoim możliwościom, gdyż wyposażyłem cię w wyjątkowe talenty, abyś mógł wypełnić swoją misję na tej ziemi. Kiedy poczujesz się przytłoczony, pamiętaj, że nie musisz sam dźwigać ciężaru świata. Przekaż mi swoje zmartwienia modlitwa i odciążę ich. Synu, pozwól sobie na odpoczynek w mojej miłości, wiedząc, że jestem twoim obrońcą, opiekunem i żywicielem.
Zaufaj mi, a razem stawimy czoła każde wyzwanie, jakie stawia przed Tobą życie. Mój ukochany synu, wiedz, że życie to podróż pełna wzlotów i upadków, ale w każdej chwili masz okazję uczyć się i rozwijać. Po drodze nie napotykamy żadnych przeszkód, ponieważ są szansami ukrytymi pod postacią przezwyciężenia. Pamiętaj, że jestem przy Tobie na każdym kroku, gotowy wspierać Cię w chwilach słabości i świętować Twoje zwycięstwa. Nie daj się przytłoczyć głosom, strachu i negatywne emocje, które mogą pojawić się w Twoim umyśle. Zamiast tego pielęgnuj myśli pełne nadziei, wiary i wdzięczności. Uwierz w swoją zdolność do przekształcania wyzwań w możliwości, ponieważ daje Ci moc, aby tak się stało. Znajdź siłę w połączeniu ze mną i większym celem swojego istnienia. Bądź otwarty na dostrzeganie błogosławieństw wokół siebie, nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Każdy dzień jest darem i każda chwila okazją do wyrażenia miłości i hojności. Niech boskie światło, które w Tobie mieszka, świeci i rozprzestrzenia się, aby oświetlić życie tych, którzy staną Ci na drodze. Zawsze pamiętaj, że jesteś przeze mnie kochany bezwarunkowo, a Twoje życie ma znaczący cel w wielkim planie wszechświata. Jeśli Ty, mój synu, wierzysz dziś w Słowo Boże dla swojego życia, zostaw swoje amen w komentarzach i zasubskrybuj nasz kanał błogosławieństw. Dzięki temu otrzymasz więcej wiadomości z błogosławieństwami. Pamiętaj, że Bóg Cię kocha i jesteś dla Niego bardzo ważny. Życzę błogosławionego dnia. Wdzięczność.